Junta Building Better Africa kwino kulikonse kumene muli tiyendeli monse panonso pa radio lomwe dzina langa ndi lomwe lija DJ Rodi ne Munyanane. Muli bwanji, muli pati, mukuendera pati pamenenso tifuna kuti tikambirane mpulogalamu ya lero. Perekani maganizo anu pamutu. Peter Mutharika adayankhula ku mtundu wa Malawi pamene ankapasa Malawi mafuno abwino mu chaka chino cha Nyowani 2026. Ndipo adayankhulamo kunena kuti Vice President a dziko lino la Malawi Mai Jane Ansa ayendera ndalama zawo kupita maiko akunja. Inu mukuti bwanji, mwayilandira bwanji, mwamva bwanji? Perekani pa nambala iyi 0717 475350. Mukangotero ndiye kuti maganizo anu apezeka kuno ku radio lomwe. Komanso mu programu yanga yosatira ndizakhala ndikukambamo nkhani ya kumachinga kwati Liwonde maka kumeneko MP wake ndi Bokosi. Ndizabwera pano ndikukamba nkhani ya kumeneko. Imene iyi ikhale mpulogalamu yathu yosatira. Rodi ne Munyanane va radio lomwe tendele mozo msansendeka. Ndikulandireni pa radio lomwe mchiwe choyamba ndipaseni moni. Ndaswera tafulisani mawu ncholinga choti timvesesane bwinobwino inu. Ine ndaswera inu mwaswera bwanji? Alhamdulillah ndaswera. Zikomo kwambiri. Imbira kunini tukuno. Kapima mwala. Ya, taperekani maganizo anu mukuti bwanji? Maganizo oti nangobva zolo chakuta. Maganizo yake mtu wankhani ndokuti President Peter Mutharika Marani nanena pasungano kuti jeni after ndrama yawo ena kumasusa mtakati mwakemo kuti aizaboza. Umasodi abisire apita ni ngwazo rusanga dengu drama ya kimbo ya kiende rafi. Komanso ingone mbuyo mfunza kazi ngini kapita zwa ula mulio wa MTV waononga drama mapenga na kigulu makadya kujya idea mabufino kuti njako.
andama kena ya misungu koma yanthu ikati ifeyo koma wawa mkati ajeni asawa sana ndilibe chikhulupiriro anthu aja ndi anzeru akutiteteza ifezi kwa pita kuti mina ndizikuza chokudya sanga unonge ndama ngati iyoyo ayi lazima zikunena datizo aprofesa nzo tizikhulupirire zimene zikunena profesa tizikhulupirire amene asakukhulupirira weti ndiye omwe aja osusaja ayi zikomo kwambiri chifukwa chopereka maganizo anu. Zikomo kwambiri ati ndakunyadirani kwambiri mukhali ndi usiku wopambana. Monso ndiwe nali yosiba pa air. Zikomo kwambiri. Ndikulandireni pa radio lomwe muli bwanji? Ndili bwino, ino muli bwanji Mr. Malawi? Ayi netu ndili bwino. Programu ndi imene tafunsa kunena kuti kodi a Professor Arthur Peter Mutharika adakambatu wauza mtundu wa Malawi kunena kuti Jeni Ansa amene ali vice president wa dziko la Malawi ayendera ndalama zawo kupita maiko akunja. Ino maganizo anu kapena mwachilandira bwanji? Ineyo ndachilandira bwino kwambiri. Nakhala kuti alankhula zabuza kaya sinisini koma sinisini zimene tikuzona ifeyo. Komanso tiziyamika kuti kukachitika zinthu akumalankhula mofulumira. So ndikuona ngati kuti Mutharika alankhula chilungamo chifukwa amene uchali munthu wamkulu ngati lina liboza ndi limene chitika koyambali komano Mutharika alankhula chilungamo monga munthu wamkulu. Zina ndi kumene mukuimbira. Ineyo zina langa ndi Evans mwana wa Mugono kuchoka kukhonjeni kapichi uko komwe kwa mitengo uko. Ndakunyadirani kwambiri mukhale ndi usiku wopambana. Ineso do Mr. Malawi zina likuyenerani kwambiri ambuye akudaliseni moyo wa utali muchaka chimenechi. Zikomo kwambiri. Usiku wabwino. Rodi na munyana ne ba radio lomwe tendele moze musandisiende kankani ya lero ntimeneyo. Kukuona utasunda, kukuona utasika. Elo mama nalumbia bena, azaza kuona nakutika mama. Amungu dali bali mana, elo mungu mama tende. Aliponje sana, alani wonde woyo, alijala tenda. Ndikulandirani pa radio lomwe chamba na paseni moni muli bwanji? Ndili bwino kwambiri mufulise mawu kuti timvane bwinobwino mukumveka kutali ni maiki athu. Okay, ndili bwino kaeno kumene kwa munyanani. Ayi neso ndili bwino takulandirani ndo pano pa radio lomwe live muli pa radio pano. Ndathokoza kwambiri to munyanani kumeneko. Nkhani yathu ya lero mwaimva amene tikukambira na moto wa lero. Inu mukuti po bwanji mukuona kuti apita Mutharika anena zoona kapena mwina angofuna kunamiza ku mtundu wa Malawi? Amene oru sanga name konse amene wakunena zona zokazoka. Komanso magani sanga ndonena kuti iwe ndikuona kuvuto ngekira lililonse. Gatengera mulamuliro umene wapita uja ananyamuka nditu ndi anthu ambirimbiri kupita kumakakwera njinga ku dziko lina ake anaonongaso ndalama zambirimbiri. Ine sitikuonapo vuto lina ilonse amene kumene apitamo
olota kauna utaononga misonkho ya Malawi ndizimzora kuti ndizabwinobwino potengera ndi zimene akupanga zinthu zoti atesa njala agula chimanga chimene chikuthandiza Malawi ife fetereza ndo chiraso mwakatitiso ndesi tikuonapo vuto linalonse kusiyana ndi achawa mangononga misonkho palibenso chimene amapanga yayi. Inetu ndikunyadireni chifukwa cha maganizo anu. Paja mukuimbira kuti nanga kumuzi ndikuti pacha? Unotu ndikuimbira ku Mpumalanga kumuzi ndikuchirazulu kwa Mkalo. Zikomo kwambiri. Inetu ndikuthokozeni mukhale ndi usiku wopambana ngakhale musana zitchule zina. Kananga inu mwazitchula zina? Ya zinanga ine ndi Harif Tinamalili. Bwerezani zina alonso kachiwiri. Hello. Hello. Ikoneka kuti line yathu sili bwino. Nditoleko line ina apa. Hello bwana wanga ndikulandireni pa radio lomwe. Mwaswera bwanji bwana wanga? Ndaswerani mwaswera bwanji? Ndasweraso tu. Muli live pa radio lomwe? Yambirira langa Foster Matthews. Kuchokera boma lanji? Boma mulanje ti mambuka tumuzi mwaka pesi umomo. Mutu maumva umene tikukambirana pano. Bwana wanga sindina ufuzi ayi. Mutu walero tikukambirana kunena kuti apita Mutharika adalankhula ku mtundu wa Malawi pamene amafunira Malawi mafuno abwino kunena kuti amayi Jeni Ansa ayendera ndalama zawo kupita kunja pamenenso panali manong'onong'o ena kumati aononga ndalama yokwana 2 biliyoni ena kumati yayi ndi 1.6 ndiye apita Mutharika anabwera ndithu kuzanena ku mtundu wa Malawi kuti yayi mayi watu ayendera ndalama za mthumba mwawo ndiye sitikuzowa kuti inu timve ziti kapena inu maganizo anu ndotani. Maganizo anga ndonena kuti sizoti Jeni Ansa kuti ngakhale kuti ali vice president kuti zikanike kuyenda kuti anthu ifeyo tili ruba kuti ayendera ndalama za boma sichoncho yayi. Ndona kuti mumaziwa mvula ikagwa kuchuka zolilalira. Ndichoncho. Sizoti ngati ali vice president kusonyeza kuti asayende kapita kuti asake bwino nkhani yake tizinena tonena kuti ati adyera ndalama za Malawi ayi sichoncho akuluakulu. Ine ndithokoze kwambiri chifukwa choperekapo tu maganizo anu. Ife timangofuna kuti tione kuti kodi pamenepa apresidentiwa mwina angofuna kunamiza mtundu wa Malawi kapena mwina mwake ena ake mwina sakuwafunira mafuno abwino mayi Jeni Ansa ndi chifukwa chake tinapereka mutu umene kuti Amalawiso nawo azikhala ndi mwayi kumapereka maganizo awo. Zona ndithu ndona kuti aho sana abishe yayi ndipo Jeni Ansa olokuyenda ndona kuti sana la kuti chifukwa chonodati anthu azilubwa ayi amene akulubwa amenewo ndi anthu ena muzipi kuti mwina mwake kuti angwapezera zifukwa basi. Ayi zikomo kwambiri nditoleko soka la miyake kenaka mukhale ndi usiku wopambana inuyotu. Inunso bwana wanga zikomo kwambiri msamunyana atakunyadani koposa ndithu. Inenso ndakunyadirani. Hello, ndikulandireni pa radio lomwe. Hello. Ndikulandireni pa radio lomwe. Muli bwanji choyamba? Ndili bwino kaya bwana wanga. Ndili bwinonso mufulise mawu ncholinga choti maiki athu achite kutola bwinobwino kuti timvane bwinobwino. Chabwino ine ndi Redison Justin kwatu ndikumwanza eka ndikumudzi mwakumwa Gulumba. Inu mwaumva mutu umene tikukambirana pano.
Ayi muronde sinaumve bwana wanga. Mututu ndomuja umene tafotokoza kumayambiriro kwa programu ikunena kuti mai Jeniansa adapita maiko akunja ndiye a Professor Arthur Mutharika anabwera kuuza mtundu wa Malawi pamene ankafunira Malawi mafuno abwino mchaka cha nyowani cha 2026. Ndiye adazakamba pamene pakunena kuti ayi komatu anthu mukuyankhulisa koma mayi watu aendera ndalama za nthumba mwawo. Ndiye tati ayi programu iti itumize kwa Malawi kuti nawo a Malawi ayikepo maganizo awo. Inu mukuona bwanji, mukumva motani pamenepa? Maganizo anu ndoti bwanji a president wa akunama chifukwa nkhani itu inabwera poyera apa ambiri akamba apa. Inuyo mukuti bwanji pa mutu umenewo? Ine maganizo anga ndoti ya president ngati kunena zoona tiyayamikire koma ngati anena zabodza ndeuti zingobwezeretsa chuma chathu cha dziko misonkho yathu ikhala zoti yaonongedwa ya Malawi. Ngati kunena zoona kuti atenga ndalama za nthumba mwawo tikathokoze pamenepo kuti ayendera ndalama za nthumba mwawo koma ngati atenga misonkho ya Malawi zingotibwezeretsa mbuyo ndithu bwana wanga. Zikomo kwambiri. Ndipereke moni kwa mayanga kwa mai Silveria kumwanza ndi akazi anga Alieta Dickson. Inetu ndakunyadirani amene otwamva kukoma kwa basi. Moni minasomulandire ino ndithu bwana wanga. Iya ineyo ndakunyadirani kwambiri kungopereka moni kwa akazi anu komanso kwa amayi anu khala ngati pakhomopo tilibepo mwana. Ayi mwana ali mwana wanga Lozi alandire moni mwana wanga Lozi. Azaba kudandaula ati ine adadi wasana dimbase moni yae. Komanso ndipereke moni kwa mafanzo onse amene ndimagwira nawo ntchito kuno ku South Africa ku Benoni. Zikomo kwambiri ndakunyadirani ku South Africa. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo kwambiri. Hello, ndikulandireni pa radio lomwe muli bwanji choyamba? Ine ndili bwino ndithu Mr. Munyanani. Inetu ndili bwino. Mutu wa lero umene tikukambirana pano mwina mwaumva amene timayamba programu. Ndaumva ndithu kuti programu soyana naisatira ndithu ndimaisatira ndithu siku ndi siku ndithu. Zikomo kwambiri. Inu mukuti bwanji pa nkhani imene idanena president wa dziko lino la Malawi nkunena kuti mai Jeniansa atenga ndithu ndalama za nthumba mwawo kupita dziko limene lilakunja. Inu mudayilandira bwanji Professor atakamba nkhani imene? Ine nayilandira bwino kwambiri chifukwa choti president amafunika kuti azilankhuladi choncho ndithu. Umenewo ndi umene timati umunthu ukamakhala usogoleri uziwisa ziko kuti liziona kuti kodi ziko lake likupita kuti olo likuyenda bwanji. Pamenepo anapanga bwino kwambiri ndithu. Mwina ena nkumaganiza kuti imene mwina ndi ndale angufuna kuti mwina atipusise mwina atengabe kachithumba kenakake mayiwa. Inu si mungugwirizana nawo basi kuti a president akayankhula basi? President samanama chifukwa choti chinthu chikachitika ukamalankhula kuntundu umaziwa ndithu. Chifukwa choti vuto limene lili ku Malawi lokuti amafuna kuti zinthu aziphangirana. Pamene azathu aja amene akulankhula zinthu za mapropaganda izi zokuti akufuna nawonso akanali kulirabe kuti abwerere pa mpando koma zinawavuta basa yenera kuti avomereze ndithu. Inetu ndathokoza kwambiri potiyimbira kuno ku radio lomwe. Koma choyamba zina paja ndi ndani nanga boma limene tikuchokera mwati paja ndikuti?
Ine zinalanga ndine John Chipeta kuchokera kumpoto komwe kunzuzu kondito Msantanya. Ine ndi road ine munyanane pano pa radio lomwe. Awa amene mukuwachula timangogwira nawo ntchito. Pamene yamike kwambiri mbale wanga ndiyamike kwambiri kuti mwatenga kolo yanga ndithu. Zikomo kwambiri inu tumukhale ndi usiku opambana. Nanonso mukhalenso ndi usiku opambana ndithu poti olira sanga amakhala ovuta kwambiri Mr. amakhala ovuta kwambiri. Kuti olira paja sitimulesa timamusiya kuti alire mpaka misozi yake ituluke. Awa asiyeni alire mpaka na 2030 asiyeni amene obasi Mr. Zikomo ndakunyadirani kwambiri kuti ndatengako lamya ya kumpoto kutali kwa basi. Ineso ndanyadira kwambiri ndiponso timakunyadirani kwambiri ndithu Mr. Rodine munyana timakunyadirani kwambiri mpaka kumpoto kwatuko timakuveserani ndithu program yanu ndithu simakusiyana inoka ya. Zikomo kwambiri. Ndithu mukhale ndi usiku opambana. Manoko tuko mugasi. Hello. Ikuoneka kuti network yathu siri pabwino. DJ munyanani landrani moni kuchokeranso kuno kuchira Zulu. Manuel Mpepo ndiye zina langa. Akuti DJ ineyo nimangufuna nipereke maganizo anga pamene pa radio lomwe kunena kuti Professor Arthur Peter Muthalika sadala kwise ponena mawu amene aja timaziwa kunena kuti Professor akayankhula amakhala kuti wayankhula zoona. Akusiyana ndi achakwera chifukwa achakwera mu speech yawo yambiri makhala yabuza. Koma Mr. Nkulukuta moyo amayankhula choona cheni. Ine nimuthokoze Professor Arthur Peter Muthalika komano pangokhala timu ya MCP ndimene kumafuna kuti iononge boma la chipani cha DPP. Atero amene maganizo kuchokera kuchira Zulu. Ino mukuti bwanji kwanuko? Ndeli mozi pompara pa radio lomwe muli ndine wanu Katundu na Mando munyanane rodine
Awele DJ Munyanani London Moni ine Lozirina mpe di Anyaji amadikwira kulepera kuyenda pansewu chitondi chimadikwira akundise Alili Lozirina pempero ndi mafuna ndipereke maganizo anga Munyanani choyamba mulandire ndinu Moni akundi ani nakambe kachigawe komandi daganisa ineo indisaye wala Awele uchokera kuno ku Mulanje kwa Mbiza ndi mafuna ndipereke maganizo anga kunena kuti ine ndimangofuna kuti ndisachedwesepo apa kuti ndimangofuna kuti ndene kuti Mr. Nkulukuta Moyo ayankhula choona chenicheni sanama titolekonso lamya apa ndikulanthireni pa radio lomwe muli bwanji bwana wanga inu muli bwanji sala ayi nenso ndili bwino takulanthirani pa radio lomwe zikomo kwambiri boss inu nkhani simuyimva mmene ife tikudusira apa inero ndaiva bwana wanga yoro Narero kulina neso mpeleke kuwanga maganizo pamene baba icho yamba tutiziwane kuchokera boma lanji paja nero ndine daru chili kumwendo boss kuchani kumeneko simudamveke bwino boma lanji kudedza kwari kumwendo kudedza ya kwakabwasi kumeneko inu mutu walero mwaumvesera bwino ndawumvaro umenewu bwana tatipaseni maganizo anu inu mukuganiza bwanji kuti aprofesa amene ayankhulira muja kunena kuti yayi mayi genius ayendera ndalama za mthumba mwawo inu mudachiranjira bwanji a president a dziko lino la Malawi atakamba zimenezi inero ndikuona kuti zimenezozo bwanawo ndi akutinamiza akufuna kutipimba m'maso ife ya Malawi cholinga mwina pamavuto amene tikumana nawo tidzivomereza kuti mwina m'mavuto chabe awawa kulikoti chuma chikuonongedwa ndithu pamene popo chifukwa munthu oti ali mubomamo kumayunyamuka kumapita kwina kwake sizingatheke kuyendera ndalama zoti ndi za mthumba mwake kulikoti iyeyo ali muboma momwemo moti zimenezozo ndithu aganize bwino aprofesa Peter Mutharika ankanena kuti akoza dziko la Malawi kumavuto awo amene akumana nawo a Malawi ndiye akupanga zimenezizi sikukoza kumene koko bolani ndiye kuti adakakwanitsa kuwabwezera eni ake achakwera achawo lero bwana wanga maganizo anga ndameneoro inetu ndikunyadireni ine ndalemekeza maganizo anu chifukwa tikafika pa line ngati pano pa wireless ngati pano timafuna tilemekeze maganizo awina aliyenseyo kwambiri zoonadi ndiyene ndikunyadireni kwambiri kudeza kuti inu mwapereka maganizo anu sitingasusane nanu pano pa radio lomwe pamene voti ineso ndithokoze bwana mudzitifusafusa maganizo mwina akamaliva zimenezi apita angatipetetseso nawonso zikomo kwambiri inutu mukhale ndi utsiku opambana inunso chimodzimodzi ndakunyadirani nditoleko kalaini kena yapa bwino bwana ndikulanthireni pa radio lomwe bwana wanga muli bwanji choyamba ndipaseni moni ndili bwino mubwanji ayi nesu ndili bwino mutifulisirakonso mawuwa kuti cholinga choti anthu ena ake uko kuna miwawa uko amve zimene inu mwatibweresera pano pa radio lomwe chabwino big man ine ndikulandireni paja ndi boma lanji paja huku mwafika kweli kumpoto ndikunyadireni kuti kumeneko kumpoto boma koma sopano kumpoto tu ndi wamkulu kwa basi kunzimba chakunzimba kumeneko kunzimba tiye kusolo zina lija
Kamanga Richard. Bwerezaninso zinalo chifukwa mukumveka moduka kuoneka ngati network ikufuna kuti ikumaneni mawu anu asamveke pano pa radio lomwe. Kamanga Richard inutu mwamva zimene fetu kukambirana pano tidafunsa funso lonena kuti apita Muthalika anabwera nkuuza mtundu wa Malawi pamene ankafunira mafuno abwino a Malawi nkuzayankhula kunena kuti ajeni ansa ayendera ndrama zawo za nthumba osati atenga misonkho ya Malawi. Inu mwayilandira bwanji kumpoto? Nkhani imene monga ngati ineyo kansala kumpoto kuno ndayilandira ndi manja awiri komanso ifeyo tinathana nazo za kampeni pa 16 September. Ngati no Jeni Ansa anaendera ndalama zawo a Jeni Ansa tingoti zikomo. Kayaso anaendera ndalama za government ifeyo tingoti so zikomo. Sasa muntu tinamuvotea ndife chabwino ndeno pasamwele ndale ife watu tingoti tikufunira zabwino GDP komanso Profesa Peter Muthalika ndi ofisi yake chabwino chifukwana panopa tayamba kudya ndi kukhuta chabwino. Imene tikufuna ife wa Malawi tikufuna kudya ndi kukhuta. Ndeno taona kuti anthu ayamba bwinobwino sasokonezera. Inetu ndilemekeze kwambiri maganizo anu, sindingasusane nanu chimene inu chili pachifuwa chanu. Ndiye ndikulemekezeni komanso chifukwa chonena kuti mwatilemekeza pano pa radio lomwe ife tikayimbiridwa foni chonchi timamva kukoma kwambiri. Akaso ineso ndamva kukoma chifukwa kuti inu ndine tayankhulana lero. Sabata athaijari tinayankhulane kana zoti line inali full line. Line inali koma baba ndanyadira wambiri ababa ndanyadira wambiri kuti lero mpakana matenga khozi yanga tayankhulana. Ine ndakunyadirani mukhale ndi usiku wopambana. Nuso mkande usiku wopambana wamatepeze nyimbo bwana. Nyimbo tapemphani ngati ndili nayo ndiye kuti ndisewera. Imeneyo sipinga shote kwa inu bwana monga bwana wankulu Mr. Malawi mwivela fungo bwana. Chabwino ndi isake imene. Isake ni bwana wangu. Ziko mukwambiri. Rodine Munyanane pano pa radio lomwe tiwerenge koma SMS awiri bwanji apa. Akuti DJ Munyanane landrani moni ine Mateyu kuchokeranso konkunonso ku Phalombe nimati ndipereke maganizo anga. Ndikuona kuti Profesa Peter Muthalika si munthu wamba ameneyi ndipo ndi president ekayo amene ife timankhulupirira akanena. Maijeni Ansa ngati ayendera ndrama za Malawi ndi chimozimozi ngakhale atengeza nthumba mwawo ndi chimozimozi. Ine ningoti ayi mafuno abwino kwa Jeni Ansa ayende bwino azatipeza. Atero amene umaganizo awo ino muti bwanji apa. Enanso apa kuti atije Munyanane landramoni kumeneko. Kuchokeranso ku Nkatabe. Ati landramoni DJ Munyanane ine Kalinga. Ndimati ndiperekenso maganizo anga onena kuti ayi ndaonatu apa kunena kuti Profesa Peter Muthalika adatuluka kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Ndipo chimene ayankhulacho ine ndakhutisidwa nacho palibepo kutsutsana nawo. Atero amene umaganizo awo ino mukuti bwanji.
ankolanga kuchokera kumpoto ko kumzimba adapempha nyimbo imene akuti aumvere fungo. Sasa Afrika kutoka kumpana pa Radio Loma. Banji ndiwerengeko swese mwezio. Hapo di DJ Munya nane Landranmoni kutoka kuno ku Plantaya. Kundilande inetu maganizo ambiri ndiribe yae. Loyamba zina langa ndine Rogers. Akuti inetu nimafuna ndiyankhule chuchuchu pano. President Professor Arthur Peter Mutharika sadala kwise poyankhula kuntundu wa Malawi. Chimene achiyankhulacho ndichoona chifukwa ntchito zawo pano zayamba kuwachitira umboni. Yesa ngabwere pano ndi kuanamiza Malawi. Chingakomera Mutharika kuti akanamize mtundu wa Malawi kuti Jeni Ansa waendera ndrama zake ndi chani. Olo atayankhula kunena kuti Jeni Ansa waendera ndrama za misonkho ya Malawi. Malawi chimene tingadandaule ndi chani. Kodi munthu yo ndi president ndi vice president wa dziko. Taonapo mbuyo mu ma vice president akuyenda komanso taonapo mbuyo mu ma president akuyenda mpakana achakwera endapo maulendo 61. Ndicho tife tikadandaule ndi ulendo umozi ndi chani. Akutero amene maganizo awo ifetu pano timangotola ku maganizo awo anthu awa si maganizo amunyanane ya. Simukula mowa koma kutimwera mowa wanga koma lero tinitega ibale tikabwaga osakula mowa ajoke auvere fungo osakula mowa ajoke auvere fungo. Ati Rodi ne Munyanane Landranmoni ndamvatu topic imene mwabweresa lero topic yabwino kwa basi. Akuti kuno kuzomba songani ndimati ndiperekenso maganizo anga ine mai atiwa tiwafere. Akuti zina litiwafere. Akuti ne mai atiwafere ndimati ndiperekeko maganizo anga kuno kusongani. Ndimati ndiyankhule kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika pamene ankayankhula zimene zija inetu ndimangomva kukoma basi sikutinso pamene paja ndaonapo kulakwisa kwina kulikonse. Koma vuto kuno ku Malawi china chilichonse akuti china chilichonse timachilowesa ndale. Atero amene maganizo awo ati kuno ku Malawi china chilichonse timachilowesa ndale. Inu mukuti bwanji kwanu? So wajojita kwa koko iusajito wako Ari DJ Munyanane Landranmoni apo pa Radio Loma. Ndakunyadirani chifukwa cha program imene mwabweresa lero. Ndikadakhoza kuimba foni koma kumene kumakhala ine ati network imandivuta kwa basi. Akuti mungoziwa kunena kuti ine ndalembera SMS ku boma la Mangochi. Koma mbali imene ndimakhala network yoti ndingakuimbireni foni imandivuta koma mutuwo ndaumva.
akuti ine Yusufu mawa mbiri ndilibe ndimangofuna kuti ndiphere mphongo pa zimene a president a dziko la Malawi adayankhula sadalakwise amene aja ndi amuna katundu zonse zimene ayankhula zija ine sindikuonerapo vuto ndipo Jenny Ansa ndi vice president wa dziko la Malawi sikuti ndi munthu wamba iyayi atero amene umaganizo wawo inu mukuti bwanji mundilole kuti ndiwerenge maese mwezi awiri kapena atatu kuti mwina mwake ndisekerenso programu iyi osakula moachoke aupere sayani ya fumu wa muzima kwanu aupere ati DJ Munyanane landirani moni ine Lucius kuimbiranso konkuno kweri ya 25 ulirongwe ndimafuna ndipereke maganizo anga nimakusatirani mpulogalamu ina iliyonse imene inu Munyanane mumapanga pa radio lomwe Professor Arthur Peter Mutharika zimene ayankhula pa 31 iyayi adayankhula mawu abwino kwambiri china chilichonse chimene adayankhula president wa dziko lino ndidachimvesera ndipo ndidatolamo zabwino Mai Jenny Ansa sadayenderedi ndalama za Malawi koma kuti ifeyo a Malawi timasinjirira zinthu zina zikamachitika ndipo Professor Mutharika sadalakwisenso kuuza mtundu wa Malawi komano azibwera pa chilungamo china chilichonse azichika pa mbalambanda kuti a Malawi ife tizikhonza kusatira bwino ndikuona kuti chipani cha DPP chayamba bwino apitirize zimenezi asasiye Rodi ne Munyanane landirani moni apo pa radio lomwe ndakunyadirani chifukwa cha programu imenenso mwabweresa kunotu kukasungu iyayi inetu Munyanane ndimakusatirani ndipo kuno kukasungu mumakhala ngati mudabadwira konkuno ndikaenda pena paliponse ndimamva anthu ochuluka kwambiri akumvera maprogramu anu musazafe pa radio lomwe muzangosowa atero amene akutero atife tizangosowa iya inenso ndibwezere kwa inu kuti inunso nanu muzangosowa akuti choyamba ndimafuna ndithokoze president wa dziko la Malawi amene akuoneka kuti ali ndi chidwi chachikulu kwambiri pofunanso kuti a Malawi fe titukuke muno Malawi achita bwino ayankhulapo pa nkhani imeneja chifukwa zokamba zidachuluka kwambiri koma ndikuona ngati anzathu otsutsa boma ali pa chintchito chachikulu chongofuna kuononga Mr. Nkulukuta moyo ndiye ngati a president abwerapo irapo chonchija achita bwino kwambiri kuti a Malawi fe azitisegula mmakutu komanso maso athuwa azipenyerera patali atero amene umaganizo wawo inetu ndi malize ndi SMS imene cholinga choti inenso nane apa iya ndikaumvere fungo cha malo enake chifukwa nthumba mukuoneka kuti mulibe kanthu iyayi ndiye ndikaisere mmashabini mukuti iyayi nanenso umozi okha ndikachapeko ndisangomvera fungo yayi Munyanane Rodi ne bwanji tikumane mpulogalamu yanga yosatira ya mwazuka bwanji imenenso ndibweresemo nkhani ya kumachinga kwati kumene kuti makamaka kumachinga iti kwati liwonde makamaka kwati liwonde mafuna ndikambirane ndi a MP tiauze a MP zofuna kuchita chifukwa pali ma MP ena atu chipitire ku parliament sididamve akuyankhulapo kanthu kena kali konse ayi ndi anthu akumachinga kumene kwati liwonde osakula moachoke aupere kumene kukuoneka kuti ayinawonso pano atitulira mavuto ambiri kwa basi ndiye konzekerani nonse anthu onse ochokera kumeneku ku Namandanje tikuti timve kuti kodi kumeneku abweresako nkhani zanji bwanji
ndilole kuti tisiyane pamene pamnali ndine 1 DJ Rod ne Munyanane. Ndikamabweresa maprogramu ngati awa timafuna ino Amalawi muzikapo nzeru zanu, komanso ino Amalawi muzikamba mawu amene ali kukhosi kwanu. Radio yake ndi radio lomwe mupereke maganizo anu bwinobwino, ndicho linga chotiso ife Munyanane pano mukangotilemekeza chonchi timamva kukoma kwambiri. Ndikunyadireni kwina kulikonse kumene muli. Munali ndine 1 DJ Rod ne Munyanane ndapita.